colaboración con la justicia. Pilar Velasco, Gaby Sanz. Sí, esto empezaba efectivamente así, con una militante extravagante, con esos audios que decía quiero a balas, quiero ir a por balas, le quiero muerto. Era difícil de entender la historia en su momento porque Santos Cerdán no había sido imputado y supimos que en connivencia con el empresario Pérez Dolcet, que presuntamente traficaba con los audios de Villarejo, estaban montando una operación para disolver, para influir en causas judiciales. Celebramos que se judicializara y este es el resultado. Parece que Gaspar Tarrías además pagaba a Leire Díaz para investigar si Villarejo había estado involucrado en el caso de los ERES. Tampoco sabemos muy bien por qué, porque ya había sentencia. Entendemos que para embarrar y ensuciar causas judiciales que estaban en marcha o las que estaban ya archivadas. Pero ojo, hay que separar la señal del ruido. Esta mañana se hablaba de operación de financiación ilegal del Partido Socialista, registros en dirigentes del Partido Socialista. Separar la señal del ruido y no dejarse arrastrar por el ánimo legítimo de la oposición, que es, oye, si de aquí a finales de verano tumbamos al gobierno, mejor. Señal del ruido no es financiación ilegal, pero es una causa muy seria y muy grave que parece que está acotada en estos 4 personajes. Pelayo Álvarez está